Oh, c'est petit ça. Wow. Alors, Julien. Faut vraiment être proche de la truc, hein. Je sais pas quel côté. Ah oui. Le programme qu'on regarde. Attends, il va voir rien là. Wouh! Alors les voisins, c'est qui les meilleurs? C'est un petit complexe. Ça c'est petit ça. Ça c'est Boomba ça. Ouais. T'as envoyé des gros là déjà, ça y est. Ouais. C'est ce que les premiers contacts que j'avais fait il y a 2 ans le jour de l'an. On se recule un peu. Tu veux quoi? Waouh, c'est trop beau. Mais tout le monde le fait, maman, depuis tout à l'heure. Oui, depuis tout à l'heure, mais maintenant on le fait 3 heures après. On retombe le principe. C'est bon, non, c'est Aquila. Oh là là.